Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрстой кӕртыты хсӕн хуыздӕр футболон командӕ. Турнир арӕзт уыд парти Иугонд Уӕрӕсе проекты фӕлгӕты. Бон раздӕр турнир сарӕзтой 34-ӕм микрорайоны. Акци арӕзт вӕййы ӕрвылаз сӕрды кӕрон. Ацы хатт ерысты архайдтой 16 командӕйы. Ӕрыгон футболисттыл 14 азы онг цӕуы. Уыимӕ лӕппуты ӕмрӕнхъ хъазыдысты чызджытӕ дӕр. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ турниры сӕйраг хӕс у сывӕллӕтты спортмӕ сӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм ерыстӕ вӕййынц республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Тынг ӕхсызгон вӕййы, куы фенӕм, цас бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацӕуынц нӕ турнирмӕ. Ацы аз сты 16 командӕйы. Уже абон райдыдтой хъӕзтытӕ, райсом уыдзӕнис финал. Чи рамбула, уый райсдзӕн сызгъӕрин майдантӕ. Ӕрмӕст ацы районы нӕ, ӕндӕр горӕтты районы, республикӕйы районты дӕр фӕцӕуынц ахӕм хъӕзтытӕ. Ӕрмӕст футболӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ спорттӕй дӕр.